baśń z Kambodży. A Cambodian folktale. Duch z drzewa. A ghost in the tree. Dawno temu na kambodżańskiej wsi, long ago in the Cambodian countryside, nowa, świeżutka panna młoda z radością dołączyła do swego męża w domu, który dla niej wybudował. A new bride happily joined her husband in the home he had built for her. Niestety, wkrótce król zwołał wszystkich mężczyzn, aby poszli na wojnę. Yet, soon after, the king called all the men to arms. Więc mąż posłusznie odmaszerował. The husband obligingly marched off. Ale na skrzyżowaniu dróg zawrócił. But at the crossroads he turned back. I kiedy już był prawie z powrotem w domu, when he was nearly home, zdał sobie sprawę, jaką głupotę popełnił i zaczął z powrotem swą wędrówkę. He realized his folly and started the journey again. I tak zawracał aż 3 razy. I 3 razy zaczynał od nowa swą wędrówkę, aż w końcu dotarł do oddziałów królewskich. 3 times he turned back and 3 times he resumed the journey, ultimately joining the troops. A na skrzyżowaniu tych dróg rosło drzewo, banyan. A banyan tree grew in the crossroads. Właśnie w tym miejscu, gdzie mężczyzna zawracał tyle razy. Where the man had turned back so many times. A w tym drzewie, and in that tree, mieszkał niezwykle silny duch. Lived a powerful ghost. I ten duch tak się zastanawiał. He wondered, cóż to za cudowna rzecz mogła sprawić, że młody żołnierz tak nie mógł się z nią rozstać. What wonderful thing could make a young soldier so loath to depart? A więc duch poszedł ścieżką prosto do domu mężczyzny. So the ghost followed the path to the man's home. Kiedy ujrzał samotną pannę młodą, upon glimpsing the lonely bride, duch natychmiast zakochał się w niej. The ghost fell instantly in love. I jakoś magicznie przywdział na siebie wygląd tego mężczyzny, tego pana młodego, który odszedł. He magically assumed the young man's appearance. I przyszedł przywitać się z kobietą, mówiąc, że wojna się już skończyła. And went to greet the woman, telling her the war had ended. Kobieta była rozradowana. The woman was overjoyed. Jakiś czas później, kiedy wojna rzeczywiście się skończyła, powrócił prawdziwy mąż.
Sometime later, when the war truly ended, the real husband returned. Żona była zaskoczona. Oto miała przy sobie dwóch mężów, którzy wyglądali dokładnie tak samo. His wife was shocked to find herself facing two husbands who looked exactly the same. Każdy zarzekał się, że był jej prawdziwym ukochanym. Both insisted they were her own true love. Ale ona nie mogła ich rozróżnić. But she could not tell the difference. A więc cała trójka poszła po sędziego. So the trio went before a judge. Sędzia był skonfundowany. The judge was baffled. Sfrustrowany prawdziwy mąż popędził, żeby odszukać sędziego zająca. In frustration, the real husband stormed off to seek out Judge Rabbit. Ten mędrzec, to zwierzę, to przemądre zwierzę, położyło butelkę na stole i rzekło. The wizened animal placed a bottle on the table and said. Tylko prawdziwy mąż zmieści się do tej butelki. Only the real husband can fit inside this bottle. Ten, który nie potrafi tego zrobić, jest oszustem. The one who cannot is the imposter. Wtedy duch natychmiast przeistoczył się w pchłę i wskoczył do butelki, pewien, że wygrał. The ghost quickly transformed himself into a flea and jumped into the bottle, sure that he had won. Sędzia zając szybciutko zakorkował butelkę i podał ją mężowi, oświadczając, Judge Rabbit quickly corked the bottle and gave it to the husband, declaring, Ho, ho, tylko duchy potrafią się zmieścić do butelek. To ty jesteś prawdziwym mężem. Only ghosts can fit into bottles. You are the real husband. W końcu, znów połączeni, szczęśliwa para powróciła do domu. Finally reunited, the happy couple returned home. Bye.